Си лъэпкъэгъу дыщэхэ, ныщхьэбэ зы гуфӏэгъуэ, зы хъерыгъуэм дытепсэлъыхьынус. Адыгэ, хэхэс адыгэхэм ди щхьэ кърикӏуа нэхъыфӏ дыдэу зыгуэрэ, нэхъ дыщыгуфӏыкӏыну зыгуэрэм. Балкъэр Селчук си гъусэс. Балкъэр Селчуку сэри дысоциологс, мы Селчук нэхъри къыпищэу политологс, нтӏанэ нарт эпос, нарт мифологиеми телэжьыхьу апхуэдэу зы щӏыпӏэ иӏэс. Сэри этник социологиемрэ нэхъыбэу бзэмрэ сытолэжьыхь. Ауэ нобэ къэтпсэлъынухэр дэтхэнэ зы адыгэ щӏэныгъэлӏым и гурыщӏэр дэзышеин зыгуэрэс, куэд къригъэгупсысын зыгуэрэс. Аращи, ныджы Селчук, уэ мо псоми укъацӏыхур, ауэ псалъэ зыбжанэкӏэ сыт пщӏэр, уи цӏэр, уэ къыптеухуауэ тӏэкӏу гугъуми зэ зыкъыдэгъэцӏыху. Фи махуэр фӏыуэ. Сэ Балкъар Селчукс, Тыркум Узуняйла Инарыкъуейра ди къуажэр. Сэ нэхъыбэрэ социологиера сэ седжар, къэзухар, международный политикэра езгъаджэр. Ауэ адыгэм ейуэ адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм илъэс куэд лъандэрэ сытолажьэ, тхылъ зыбгъупщӏ къыдэдгъэкӏа. Адэкӏэ хасэхэм щыщу Черкес федерасионыр щаухуэм ахэм сахэта. Адыгэм и политик партие Чугъэлу Демократическэ партиер щаухуэм щыгъуэ ахэм сахэта. Ауэ иджы нэхъ щӏэныгъэра зеттар, иджы тӏэкӏуи тхылъхэр зыщӏыпӏэ нэдгъэса нарт ӏуэрыӏуатэм техуауэ дытхахэр. Ахэр инглызыбзэу, грекыбзэу, сощӏэрэ нэмыцэбзэу дытхэу дуней псом и пащхьэм дгъэувыным яужь дитс. Мыдэкӏэ блэкӏа мазэхэми Birleşik Çerkezya Konseyi, Черкезия зэгухьэныгъэ консейр дыухуа адыгэм и проблем дуней псом и пащхьэм, къэралыгъуэхэм я пащхьэм дгъэувыну. Аращи, си гуапэ хъуащ, Хьэмид. Сэри тӏэкӏу сэр-сэру зыкъыдэздзыжынси сыкъэфэн жыхуаӏэм хуэдэу. Сэри Нэзэр Хьэмид Мударей сыщыщщ, Тыркум сыщеджас, адыгэбзэм теухуауэ, социологием теухуауэ бакалавриа сыухри, нтӏанэ социологиемрэ адыгэбзэмрэ теухуауэ магистратурэ, яни yüksek lisans стхас. Адыгэ литературэм теухуауэ диалектитӏри къищтэу докторэ стхас. Мы илъэсищым нэхъыбэу адыгэбзэ егъэджэным сыхэтс, адыгэбзэ егъэджын ӏуэхум сыхэту, псыхьэлыгъуэ ежэхым сыхидзэри, сыхэхуэри секӏуэкӏащ. Дуней псом, Тыркури хэту дуней псом пэӏудзауэ пандеми уз цӏалэ унэщӏэубыдэ лъэхъэнэм адыгэбзэ езгъаджэу щӏэздзэри, сыхьэт минищым нэс адыгэбзэ езгъэджа нобэ къыздынэсам. Сымыщӏэххэу адыгэбзэ егъэджэным и щӏэныгъэлӏ сыхъуа. Цӏыху щищым нэс сыгъэсас, адыгэбзэ язгъэщӏас. Ныбжьыуэ тхум щӏэдзау, хыщӏым нэсыхункӏэ ныбжьхэр зэщхьэщыкӏыу, ныджы стандартуэ урысыбзэми, адыгэ тыркубзэми, инглызыбзэми бзэ зэрагъэщӏыным къыхэкӏауэ, методикыуэ тхылъхэр адыгэбзэм хуэзгъакӏуэу ахэр согъэхьэзыр. Дин ӏуэху лэжьыгъэм къыдигъэкӏа зы адыгэ цӏыхубз гуэрэм итхауэ пщысэ тхылъ ищӏ дэтуэ, псысэуэ ищӏ дэтуэ зы тхылъ зэздзэкӏа адыгэбзэкӏэ. Ар Тхьэм жиӏэм и кӏэ нэсымэ къыдэкӏынущ, ауэ тӏэкӏу мы щӏыхъейр къыдэуэри абы тӏэкӏу игъэгува, сэ сщӏэрэ зыгуэрхэр хъуурэ. Мы сэри адыгэ псысэ цӏыкӏу, тхылъ цӏыкӏу а зэздзэкӏам нэмыщӏынкӏэ адыгэ псысэ цӏыкӏу стхауэ ари къыдэкӏыну, ари хьэзыру щытщ. Ауэ пэублэ псалъэуи жысӏай, нобэ а къэбжахэм дыфӏэкӏынрэ нэхъри нэхъыу политикэс къэдуэршэрынур. Ныджы, Селчук, сэ мо Тырку къэралыгъуэр яухуа иужьым, 1345-м щӏэдзау, нобэм къэсыхункӏэ. Ныджы дэ къыткӏэлъыплъ мы нэтыным къеплъ ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, дэ нэхъри Узуняйлэ, Къайсэр адыгэхэм къыхэбудыкӏауэ абы датепсэлъыхьынс. Ар ди япэ итынс, ауэ адрей адыгэхэми Тыркум щыпсэу хэхэс адыгэ псоми датепсэлъыхьынс, ауэ Къайсэрым 1135-м щӏэдзауэ нобэм къэсыхункӏэ лӏыкӏуэ хасэ Анкъэрэ дэт ТБММ жыхуаӏэм адыгэу хэт кӏуар? Абы и тхыдэ кӏэщӏым зэ утыку къисхьэнси, нтӏанэ псалъэм укъыпыпщэнс. Иджы япэ дыдэ адыгэуэ Анкъэрэ лӏыкӏуэ хасэм кӏуар 1190 гъэм Исмаил Бэркъукъущ. Исмаил Бэркъукъу хах сабийми илъэсиплӏ а илъэситху а щӏэныгъэ къалэныр игъэзэщӏа иужьым етӏэнэрейуэ хахыжауэ, 1792-м хахыжауэ, сымаджэ хъу сабийм Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ, Лондрэ щылӏэри депутату иуха. Ауэ етӏэнэрейм 1792-м Хьэкъы Къурмэли лӏыкӏуэу щӏэта. Абы къикӏыр сыт? Узунейлэ адыгэхэм лӏыкӏуитӏ диӏэт абы щыгъуэм, тхущӏ илъэсхэм. 1792-м тӏу диӏэт. Абдежым къыщегъэжьау Хьэкъы Къурмэл 1794-ми къыхахащ етӏанэрейуэ. Нытӏанэ 1700 гъэм дзэр къытеуэуэ парламентор щигъэбыдэм щыгъуэ апщӏондэхункӏэ щытащ. Ауэ хыщӏым щӏэдзауэ 1743-м нэсыхункӏэ адыгэ зыри лӏыкӏуэу кӏуаӏымэ хасэм. 1743 гъэм Къашыргъэ Шевкет Догъуан мысту Анкъэрэ лӏыкӏуэу кӏуащ. Ари 1720 гъэм нэсыхункӏэ, дзэр етӏанэу, ещанэу къыщытехьэхункӏэ, ар ирихьэкӏащ. 1720-рэ 1723 я зэхуакум илъэсиблым адыгэ лӏыкӏуэ диӏаӏым. Дэнэ нэс? 1723 гъэм Егъэн Мэжид лӏыкӏуэу кӏуэхункӏэ. Егъэн Мэжиди илъэсиплӏкӏэ щыӏащ, 1741 гъэм нэужьым лӏыкӏуэ утыку ихьэжаӏым. Абдейм щӏэдзау 1790-м къэсыхункӏэ зи лӏыкӏуэ диӏэжаӏым. Зы парты фыкъакӏуэи лӏыкӏуэу адыгэу къэтщтэнщ жиӏаӏым, дыдейхэми зыми зыпащӏаӏым. А илъэс 93-р адыгэхэр зи лӏыкӏуэ ямыӏэу, лӏыкӏуэ хасэм зыри цӏыху ямыӏэу ахуэдэу щытащ. 1790-м щӏэдзауэ, 1790-м дахэ цӏыкӏум хуэдэу Нихьэт Джамбулат жиуэ зы Къайсэри мэр диӏти, ар Тыркум я нэхъ националист тырку партым зыкъыщигъэлъагъуэ сабийми абдежым адыягъэр япэ ищу щӏидзащ. А партым фэбжь хезыха нэгъуэщӏ гупсысэ зиӏэ адыгэхэми ӏэ къыщӏадзащ зэрыадыгэм папщӏэ. Абы иужьми дахэ цӏыкӏум хуэдэу Щоджэн Эминэ утыкум къихьэ сабийми, абы нэхъыфӏыжыуэ дрихьеящ, минийм нэс ӏэ къыхущӏадзащ. Къыпэкӏуэуэ Эрдогъан и партыр гузавэ сабийм урей сэ адыгэхэр ӏэщӏыб сщӏыкӏэ мыхъуну, жери 1790-м ныджыр хуэдэу гъатхапэм ящӏа ӏэщӏэдзэм ебгъуанэм дей зы адыгэ игъува икӏэ дыдэм дей. Адыгэхэр къигъэпцӏэн хуэдэу. Ау адыгэхэм Эрдогъан ирамытуэ, Эрдогъан кӏуэцӏрыху сабийми тху мыст ищӏынумэ, лӏыкӏуэ ищӏынумэ, плӏым къанэри, еплъри хъухынытэӏыми, а 1790-м бжьыхьэм, бжьыхьэ хуэкӏуэуэ ящӏа ӏэщӏэдзэм щыгъуэ етхуанэ увыпӏэм зэрыхахыныр нахуэу Адэжыхьэ я пхъур игъуващ. 1770-ми игъуври, нобэ къыздынэсам дэ ди лӏыкӏуэ диӏс. Апхуэдэу гъэщӏэгъуэну зыгуэру къекӏуэкӏащ. Ныджы мыхуэдэу тырку политик псэуныгъэр дэ адыгэхэм къыдоджэгу. кӏэщӏу жыпӏэмэ. Ар зы щӏыпӏэкӏэ дгъэӏылъынси, Тырку къэралыгъуэм и политик хабзэ къекӏуэкӏымрэ адыгэхэр абы дэшхын зэрыхуищӏымрэ, дэшхын жызоӏэ, шхын, ӏэнэм телъ шхын дыдэр мыхъууэ щӏакхъуэ хуэдэу сэ сщӏэрэ, пхъэщхьэмыщхьэ хадэхэкӏ зэхэущэбам хуэдэу дэшхын зэрыхуищӏым фӏыуэ къытхутепсэлъыхьынщ, иджы Селчук псалъэр уесэу. Ара, тырку политикэм и джэгукӏэр куущ, ар иджы мыбдежым ипэм адыгэм политик парти иӏэтэкъым, ауэ иджы адыгэм политик парти иӏэщ. Тыркум политик парти иӏэу лъэпкъхэр дапщэ хъурэ? Щы мэхъу, курдхэм яӏэщ, туркхэм яӏэщ, адыгэм яӏэщ. Абы нэмыщӏ зы этносым яухуауэ политик парти яӏэкъым. Аращи, адыгэр Узун-Яйла Къайсэр адыгэр Щоджэн Эминэ и зэгъусэу утыку иралъхьа политикэр езыби я щхьэ ӏуэху, езыби и ӏуэху здрахурат. Аращи, абы адыгэм и къарур тӏэкӏу къыхеша. Аращи, Эрдоанри ягъэшынэ, итӏанэ абдей Къайсэр къалэр зыӏыгъ АКП ныджырей тепщэгъуэр зиӏэ Эрдоан пыщӏа политик партым пыщӏахэри мыстым гу лъата адыгэм зы депутат ягъэувын зэрыхуейр. Ауэ Нергис Хюлья Нергисыр ягъэуващ, ауэ зы цӏыху анэ-адэкӏэ адыгэу щыт пэтми, ар парламентом бгъакӏуэкӏэ адыгэ ӏуэху зэрихуэура. Нергис парламентом кӏуа, ауэ адыгэм техуауэ зыгуэр иригъэкӏуэкӏауэ дэ тлъэгъуакъым, я культурэм техуауэ, и хуитыныгъэм техуауэ. Псалъэм папщӏэ, Хюлья Нергиз парламентым зэрыкӏуэ лъандэрэ Тыркум ис адыгэхэр адыгэбзэ телевизион хуейси, къытехьэу зыгуэр псэлъакъым. Е езыр тепщэгъуэр езым и партым яӏыгърэ пэт. Адыгэм мыр хуейщ, хуэныкъуэщ жиӏэу ихьу Эрдоган и пащхьэ игъэуваӏым. Абы хуэкӏуэу Эрдоган и пащхьэ ӏуэхур нригъэсахэри къигъэувыӏа мис Оузберк и ӏуэхугъуэмкӏэ, ара? Аращи, мыдей зы цӏыху езы анэ-адэр адыгэу щыту, адыгэбзэ ищӏэу щыту парламентом бгъакӏуэкӏэ ар адыгэ ӏуэху зэрихуэ. Партым и щӏэтуэ, и жьауэм. Партым и унафэм ущӏэтщ, партыр зейр политиккӏэ пан-исламистщ, Абы и унафэм щӏэтщ, е мобыкӏэ МХП жыпӏэмэ, е И парти жыпӏэмэ, тӏури националист, зыр къуажэдэс, адрейр къалэдэс, ауэ тӏури националист. Мис адрей партим ягъэкӏуа лӏыкӏуэр адыгэр ирахужа, ара? Адыгэм техуауэ зы псалъэмакъыу жиӏати. Арати, мыбдей сэ сеплъыр Тыркум ис адыгэр езым и политик партикӏэ политикэм хыхьэн хуей. Парламентым цӏыху бгъэкӏуэнумэ, абыкӏэ бгъэкӏуэн хуей. Ауэ ныджыркӏэ Истамбул лъэныкъуэм щыӏэ адыгэхэр абы гу лъатами, Къайсэр щыӏэ адыгэхэри абы гу лъата зыкъом щыӏэми, Анадолэр зэрыщыту къыдощтри. Анадолэм ис адыгэхэр езым и партикӏэ, езым и ӏуэхукӏэ зы адыгэ партым зэкъуэту зыдэлэжьэн гупсысэм нэсаӏым. Здынэсар сыт, адыгэ зыгуэр ирехъу, дэтхэнэ партми додэ, жаӏэ. Ар апхуэдэ щыхъукӏэ ар къыпщхьэпэӏым. Аращи, нобэ мы ныджырей къэкӏуэну хэхыныгъэр нэгъуэщӏ зыгуэрщ. Мыр хэхыныгъэ закъуэраӏым, мыр Эрдоган политик исламист партыр къыхамыхмэ, номенклатурэм езыри зихъуэкӏыфыну. Мыбдей проблемышхуэ, ӏуэхушхуэ къыпылъщ мыбы. Иджы Тыркум и номенклатурэр умыцӏыхуу мы хэхыныгъэм дэ къытхуихьынур къэпцӏыхунукъым. Пасэм щыгъуэ Тыркум и номенклатурэм и унафэ зыщӏыр дзэрат. Ар Milli Güvenlik Kurulum-кӏэ дызэджэ щӏыпӏэм унафэ ящӏт. Къэралыр, хукумэтыр абы и къуэдзэу. Адрей. Гуп псом и унафэр зыщӏыр дзэрати, Эрдоган мы номенклатурэр зыкъута. Дзэр икъутэри, езби и унафэм унафэр пхырыкӏыу зы структурэ иухуа. Дзэм и унафэр Тыркум и деж щызекӏуэ, мы Эрдоганрэ Тыркум и КГБ-м и МИТ-м и унафэм щӏэтурэ щызокӏуэ. Араси, Эрдоганра мыр зэхъуэкӏыныгъэр зыухуар. Ауэ ныджы Эрдоган и кӏуэдыжыгъуэр къэсауэ къалъытари, аргуэру дзэпщэр, тыркудзэр, пасэрей номенклатурэр иухуэным яужь итщ. Ахэр зы къарууэ мэлажьэ, Эрдоган езыр зы къару иӏэщи мэлажьэ. Мыдэкӏэ Тыркум ис Адыгэм депутат зыбгъупщӏ ирата парти щыӏэщ, ауэ хэхауэ Къайсэрым техуауэ дытепсэлъыхьынумэ, зы партим зы адыгэ закъуэу депутат ягъува хэхыныгъэм ягъэкӏуэну. Араси мыр гуауэшхуэ къащыхъуа Къайсэр дэс адыгэхэм хуабжьу я щхьэ тралъхьэтэкъыми, есахэт Эрдоган и партим адыгэ депутат яӏэу. Ауэ мыдей ӏуэхур нэгъуэщӏщ. Мыдей Къайсэр къалэр фӏыуэ пцӏыхун хуей. Мыстым утепсэлъыхьын щхьэкӏэ. Араси Къайсэр къалэм ахъшэшхуэ щызокӏуэ. Мы ахъшэр унагъуэ зытхухым и ӏэмыщӏэ илъщ, къалэичи эснафыкӏэ апхуэдэ дызэкӏуэу. Араси Къайсэр дэтхэнэ партири мы унагъуэхэм и унафэм щӏэтщ. Мэрири мыхэм я унафэм щӏэтщ. Илъэс пщӏей лъандэрэ Къайсэр и унафэр зыщӏыр зы хэхауэ зы гупщ. Мыхэр иужьым муслъымэн хъуауэ Рим ермэлы журтхэри яхэту, иджы муслъымэну иджы тырку хъуауэ, ауэ зиӏисыр езыхэр ящӏэу, езыхэм я зыкӏуэцӏ зэгурымыӏуэныгъэ къэхъуу, Римымрэ ермэлымрэ зэзауэу зэныкъуэкъуу, ауэ зэрыхъукӏэ тепщэгъуэр езыхэм я ӏэм илъу. Нтӏэ мыдей зыгуэр гу лъыдгъэтын хуей. А зейр щыщаухуар Адыгэр Тыркум къызэрыкӏуара. Адыгэр Тыркум къэмыкӏуэ ипэ а зейр зымы щымыщт. Къуажи къали зыри щыӏэтэм. Ар Джелали исьяннары жыхуиӏа революцэм илъэс щищ ипэ якъутэжауэ цӏыху дэмысу зы гуэрт. Ермэлдыку псэуэ. Араси, адыгэр а зейм Узун-Яйлэм къехри, абдей мэрыгъэр яухуа. А зейр мэр щыхъуам, Къайсэр къалэр мэртэкъым. Нтӏэ, илъэс тӏощӏ нэужьра? Илъэс куэд иужь Къайсэр мэрыр щаухуар. Апхуэдиз къару зиӏэ Узун-Яйлэр, а зейр, нобэ дыздынэсам, зым щымыщ хъуа, къэралым и унафэкӏэ а зейр ягъэцӏыкӏу, къуажэхэр ягъэцӏыкӏу, цӏыхухэр ягъэӏэпхъуэри Къайсэр дэс. Мы структурэр зиӏэ цӏыхухэм я лэжьапӏэхэм мэлажьэ. Араси унафэр мы Къайсэр къалэичи эснафы зи цӏэ гуп цӏыкӏум и ӏэмыщӏэ илъу. Адыгэр дауэ екӏуэкӏрэ, еджэн щхьэкӏэ къокӏуэ нэхъ банлиохэм, нэхъ варошхэм, Къаябаш хуэдэу, Махрумлар хуэдэу, Февчахма хуэдэу щӏыпӏэхэм къотӏысхьэ, йоджэ, зыгуэр къехъулӏэмэ нэхъ Къайсэрым нэхъ щӏыпӏэфӏхэм мэӏэпхъуэ, лэжьапӏэ ӏуах, еджар мемур мэхъу лъэкӏэрэ, зыгуэр зы щӏыпӏэм нос. Араси адыгэр хуэм цӏыкӏуурэ гетто варошым щыщидзэу къалэ кӏуэцӏым къех зэпыт хъуа. Араси къалэ кӏуэцӏым лэжьапӏэ ӏуаха, шхапӏэ ӏуаха, тӏэ Къайсэр политикэр зыӏыгъ, экономикэр зыӏыгъ, тепщэгъуэр зыӏыгъ гупыр зэманыфӏкӏэ адыгэр мыхуэдэ яӏыгъа. Езби и лэжьапӏэм тхьэмадэ къуэдзагъэр ирату, мухьэсэбэ мыдыр мыдыргъэр ирату. Щыпсалъэм дей Аушэрра щызыдыгъур хьэмэрэ фэра жаӏэу къытщӏэнакӏэу. Ауэ зэрыхъукӏэ адыгэм и лъыр ищӏэфри ара, Аушэрым и лъыр ищӏэфри ара, пщӏэнтӏэпскӏэ Аушэрымрэ адыгэмрэ лажьэу, Къайсэр дэсхэр бей хъу. Бей хъууэ, политикэр езыхэм я ейуэ, Партыр езыхэм яейуэ, унафэр езыхэм яейуэ, Адыгэм мазэ къэс улахуэ ирату. Арати, ауэ Адыгэм сыт хъуар, ныги Узуняйлэр зэрыщыту Къайсэр къехуа, Къайсэр дэс хъуа. Нэхъыбэр гъэмахуэми щӏымахуэми Къайсэр дэс, языныкъуэри гъатхэ гъэмахуэм мэш-мэкъу ӏуэхум щхьэкӏэ Узуняйлэ къигъэзэжурэ. Араси, мыбдей адыгэхэр хасэ яухуа. Мис Къайсэр хасэр илъэс щэныкъуэм нэрэ нэхъыбэ мыхъу и ныбжьыр. Абы къыкӏэлъыкӏуэ дапщэ хъурэ? Илъэс хыщӏым нэса. Нтӏэ, илъэс хыщӏым нэса, ара? Мыбы къикӏыр илъэс тӏощӏым зы щӏэблэ къэтэджмэ, щӏэблищ къэтэджа а хасэм кӏуэу, къакӏуэу сыщӏэрэ. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Къайсэрыр къалэшхуэти, адрей районхэм, Талас хуэдэхэм хасэ ӏуаха, нтӏэ къуажэхэри езыхэм я щхьэ ӏуэху зэрахуэн хуейти, къуажэ хасэхэр ӏуаха, мыдэкӏэ Бирлекӏик Къафкъас хасэр ӏуаха хъуа. Араси, нтӏэ псори Къайсэр дэз хъуа, ауэ адыгэм зыри къылъыс. Депутат иӏым хэхыныгъэм и дей илъэс тӏощӏрэ зыри иратаӏым, япэ мыстым мы АКП-м и япэ илъэсипщым адыгэ депутат яӏэтэкъым. Сытым нэсыху Тыркум ис нэхъыбэрэ Истамбул дэс адыгэхэр Çoğulcu Demokrasi партыр яухуэу сщымыуэмэ депутату бгъу Самсун щыщыдзэу Дузджэ Джылахъстэнейм Къайсэри хэту депутат хэхыныгъэм ягъува ягъэкӏуэну. Арати, мыр езби адыгэм и дей зы революцэ цӏыкӏущ. Ауэ абдей Къайсэр дэс адыгэр гупитӏ хъуа. Зы гупыр къызэрежьэ лъандэрэ адыгэгу адыгэпсэу, нормалу адыгэу. Нэхъыбэр Азей дэсу. Азей дэс адыгэм мыхуэдэ зы щытыкӏэ иӏэщ. И щхьэ унафэ ищӏу еса. Джэгум и дей нэщхъеягъуэ къыщыхъум и дей е Азейм Ziraat Odası хэхыныгъэм и дей я щхьэ унафэ ящӏ ящӏыф еса. Къуажэхэр зыр зым зэкӏэлъыкӏуэу, зы проблем къэхъумэ зэхуэсу, унафэр унафэ хуэдэ ящӏу, хэт сыт къылъысмэ ягуэшу, ягъэзащӏэу, яхузэфӏэкӏми яхузэфӏэмыкӏми унафэ ищӏкӏэ зыщӏэу зы гуп щыӏэти, ахэр Çoğulcu Demokrasi партым и депутату щыт Эминэ Шоджэн, Шоджэн Эминэ Арсландокъур яӏыгъахэр. Мыдэкӏэ Къайсэр дэс хасэхэри нэгъуэщӏ абы щыгъуэ политикэм дыхэтын хуейӏым, дыхыхьэн хуейӏым, гу лъататэкъым мы ӏуэху къэхъуам и мыхьэнэм гу лъатаӏым. Абы Къайсэр дэт адыгэ хасэри хэтщ, мис ныджы хэхыныгъэм кӏуа Мутлу сымэри, абы щыгъуэ абы и тхьэмадэу щыта. ӏуэхур, ӏуэхум и кууагъэм гу лъатаӏым, къагурыӏуаӏым. Дежым я сытми и мыхьэнэр къагурымыӏуами, иджы къагурыӏуа. Нтӏэ, нтӏэ. Ар, ар лъэпкъым и зэхъуэкӏыныгъэр апхуэдэ мэхъу. Ипэкӏыжэ зы мащӏэ тӏэкӏу зэхъуэкӏыныгъэм гу лъетэ, мыр ау хуэдэ хъун хуей. Адыгэр езым и партикӏэ, езым и депутатар утыку ирилъхьэн хуей жеӏэ. Атӏанэ абы зыгуэрхэр зоныкъуэкъу, зыгуэрхэр мэпсалъэ, зыгуэрхэр къохъури, къэхъун хуейр къохъу. Иджы Къайсэр сыт хъуар? Къэхъун хуейр къэхъуа. Ауэ мыр абы щыгъуэ Къайсэр дэт хасэхэри яӏыгъатэм адыгэр нэхъ лъэщ хъунут. Абы гу лъатаӏым. Сыт щхьэкӏэ езыхэр политикэратэкъым хасэр къыщыӏуахар, культур ӏуэхурат. Арати? Хасэр ӏуахыным и щхьэусыгъуэр адыгэ щэнхабзэр, адыгэбзэр тӏэкӏу яӏыгъыфу, Нтӏэ, нтӏэ. Къафэу. Адыгэмэ тӏэкӏу щагъэуну арат. Нтӏэ, къафэу, культуркӏэ, культуризмкӏэ ӏуэху ирагъэкӏуэкӏыурат. Ауэ ӏуэхур здынэсам Тырку къэралым и щытыкӏэр, Адыгэ хасэм мы и щытыкӏэр къутэжа. Сыт щхьэкӏэ Тыркум и дей псори политикэс. Тыркум и дей псори политикэси, политикэм ухэмытмэ, ухэмыхьэмэ, зыми ущымыщу укъонэ. Араси мыбы ныги Къайсэр Адыгэ хасэри гу лъита, Къайсэр дэс адыгэхэри гу лъита, гу лъатахэси. Ауэ мыбдей нэгъуэщӏ зыгуэр хъуа. Езы Къайсэр дэс Kale içi esnafı жыхуаӏам я щхьэм проблемышхуэ пылъщ. Номенклатурэр зэрахъуэкӏмэ, ахъшэ я ахъшэр хэхъуэну, хэщӏыну. Тепщэгъуэр зэрахъуэкӏмэ, дауэрэ хъуну? Мыр гузэвэгъуэшхуэси. Дэтхэнэ партми езыхэм я лӏыкӏуэр ягъэкӏуа, дэтхэнэ партми. Ауэ зы адыгэм депутат ӏыхьэ увапӏэ иратаӏым. Зыи кърадзаӏым. Зыи кърадзаӏым. Езым лӏэн къэнэн ӏуэхура зрахуэр. Да, я мыстэр гузэвэгъуэр я щхьэм нэсри. Гузэвэгъуэр я щхьэм нэса. Араси езби я щхьэ ӏуэху зрахуэр. Ауэ мыбы зы фӏыгъэ хэлъ. Мыбы хэлъ фӏыгъэр адыгэм зы партми депутат увапӏэ ирамытамэ, узэчэнджэщын мыгъуэтмэ, уи пыӏэр щхьэрыхи зэчэнджэщ жыхуиӏам хуэдэу, езыми я щхьэ унафэ ящӏын хуей. Нтӏэ араси, иджырэ къэс адыгэм и политикэм пэрыуа, политикэр зиӏысыр къыгурымыӏуа Федерацион КАФФЕДымрэ абы и нэхъ хасащхуэр Къайсэр Адыгэ Хасэт, пщӏэрэ. Иджырэ къэс политикэм зыгуэр къагурыӏуэтэкъым, гу лъататэкъым. Иджы езыхэр гу лъата, о, мыдэ зыгуэрхэр щыуагъэу щызокӏуэ, дэ мыбы дыщымыӏэурэ, ди фэ къыдамыплъыр сыт, мыр дэ тхуэшэчын хуей, жаӏэри, езыхэм я щхьэм трамылъхьэу зыгуэр къыхахри, нтӏэ мыр дэ парламентым дгъэкӏуэну дыхуейщ. Сытми, Къайсэр Адыгэ Хасэмрэ къуажэ цӏыкӏухэм я хасэр зэхуэсри унафэ ящӏа. Аращи, иджы хэхыныгъэм Къайсэр дэс адыгэхэр езым и лӏыкӏуэкӏэ кӏуэнухэр. Иншаллах. Тхьэм къаригъэхъу. Мыбы гупит щызэхыхьэурэ, мыбы гупит щызэхыхьэну. Дауэрэ а гупыр Чолжу Демократическэ партием Щоджэн Эминэ Арсландохъу и зэманым политикэм хыхьа адыгэ гупымрэ унафэ ӏэщӏэздза ӏэщӏэздза адыгэ гупымрэ къалэдэсу мы ӏуэхум зиӏысым гу лъамыта гупыр зэгухьэну, зэхыхьэну. Нтӏэ нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, лъэпкъыу жылэу псэу адыгэмрэ хасэ адыгэхэр. Хасэхэр зы хъуну, абы хуэкӏуэну мы ӏуэхур. Сыт щхьэкӏэ депутату ягъувар, увапӏэу ягъувар Къайсэр хасэм пасэрей тхьэмадэхэм щыщ гуэр. Мыр зы, етӏуанэрауэ, абы ипэ адыгэхэр мы гъуэгур ӏуаха. Езы адыгэ жылэр, Къайсэр дэс адыгэ жылэр, адыгэхэр унафэ ищӏыкӏэкӏэ, пэжыр, пэжым гу лъитэкӏэ, адыгэ хасэм нэхъ жыжьэу ялъагъу. Адыгэ хасэм нэрэ нэхъ пэжу къалъыта. Араси, къыкӏэрыхуар Адыгэ Хасэмрэ КАФФЕДрати, ахэри къылъэӏэса иджы. Къылъэӏэсахэр. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, уэ лъэпкъыу жылэу Къайсэр къалэм ущопсэу, уи щхьэ унафэр пщӏын хуей. Мо партим дэ депутат увапӏэ къыдатыну пӏэрэ, мора пӏэрэ, мыра пӏэрэ жыпӏэу уемыплъу. Уи депутат увыӏэпӏэм уи цӏыхур къыхэпхынурэ, уи щхьэ унафэр пщӏынурэ, уи политикэр ебгъэкӏуэкӏынущ. Хуэфащэр ара, зэрыхъун хуейр ара? Ауэ мыбдежым дей, нтӏэ Къайсэр адыгэхэр жылэу щопсэури унафэ ящӏыф, хасэр къыкӏэрыхуати, иджы ари гу лъита ӏуэхум и екӏуэкӏыкӏэм, ахэри дэри абы адэкӏэ мы ӏуэхум дыхэт жаӏэ, жаӏэфахэр. Нтӏэ адрей адыгэ къуэладжэхэр, адрей къалэхэр дауэ хъуну? Джылахъстэнейм, Чорум, Самсун, Дузджэ, сэ Мараш къекӏуэкӏыу зэрыхъуреягъыу адыгэ ис Тыркум. Адрейхэр дауэ хъуну? Мыр проблемышхуэщ. Мыр ди пащхьэ ит проблемра. Нтӏэ Къайсэр депутат тыр Парламентым бгъэкӏуэн, бгъэкӏуэфын, ар нэгъуэщӏ зыгуэрщ, ауэ. Абы адкӏэ дауэрэ адыгэм и къэкӏуэнур екӏуэкӏынур? Хэхауэ дэ дыадыгэси, мыр ди политик партиси, абы адкӏэ партикӏэ политикэ едгъэкӏуэкӏынущ жыфӏэну. Хьэмэрэ къуэладжэ къэс зыгуэр адрей тырку партихэм, курд партихэм, исламистхэм я пантюркистхэм ди фэ къыдаплъаӏым, ди жагъуэ ящӏахэси, дэри ахэм я жагъуэ тщӏын хуейуэ депутат увапӏэм зыгуэр догъув жыпӏэу уи щхьэр къэбгъэпцӏэну. Мыр политикэу къапщтэу зэры-Тыркум и пащхьэм дэ дыадыгэси, мыр ди партис жыпӏэфыну. Хьэмэрэ Къуэладжэ къэс дэр-дэру дытхьэусыхэу ӏуэху зетхуэну. Тыркум ис адыгэм и пащхьэ ит проблемыр мыра. Аси ар сэ гу зэрыслъытамкӏэ, адыгэр къалэдэс хъужыху политик хъуну. Къалэдэс псэукӏэр къищтэжыху, дэ уи нэгу щӏагъэкӏыт Къайсэр къалэм илъэс щэщӏ ипэ ис адыгэмрэ ныджырей адыгэм и еджэкӏ гъэсэныгъэм техуауи, экономим техуауи, еплъыкӏэм техуауи зыкъом зэхъуэкӏа. Нтӏэ. Ипэм варошхэм махьэллэ нэхъ факъыр тхьэмыщкӏэхэм дэс адыгэр къалэ кӏуэцӏым къеха. Ипэм зы лэжьапӏэм нэхъыбэу тхьэмадэ къуэдзэу müdür сэ сщӏэрэ лэжьакӏуэу ува адыгэр ныджы езым лэжьапӏэ иӏэщ. Мыхэр жытӏаси, ныджы моу сэ нэгъуэщӏ зыгуэрэ жысӏэну сыхуейс. Ди лъэпкъыр илъэс щитху хъуауэ зауэрэ лъапсэкӏуэдрэ лъэпкъ зытекъутэрэ сэ сщӏэрэ дунейм трапхъыхьынымрэ дунейм я щхьэ къримыкӏуэ къэнаӏым. Дэнэ щыӏэ адыгэри хэхэс, хэкум щыӏэри, Тыркум щыӏэри, Израилым щыӏэри, Араб къэралыгъуэхэм щыӏэри, псори. Ауэ дэ зы насып диӏэс, пщӏэрэ? Сыт хуэдиз мыхъумыщӏагъэ къыдэхъулӏэми, къыдэхъулӏэ жытӏыным, ехъулӏэныгъэӏым ар, ди щхьэ кърикӏуэми, ди Тхьэ лъапӏэм зы хэкӏыпӏэ къыдет. Ныджы мис гъэщӏэгъуэнууэ илъэс плӏыщӏ лъандэрэ, илъэс щэщӏ лъандэрэ, минрэ щибгъурэ бгъущӏым къыщыщӏэдзауэ адыгэбзэр тыншу евгъэщӏэфынщ жари, илъэс щэщӏым цӏыху куэд я гуащӏэ халъхьа, я къару халъхьа, тхьэразэ къахухъу псоми. Хэхэс Тыркум ис хэхэс адыгэм адыгэбзэ едгъэщӏэнущ жари. Ауэ ахэми хасэхэм къыщызэӏуаха, сэ сщӏэрэ, курсхэм адрей мыдрей материал ямыӏэу проблем ӏэджэм, гугъуехь ӏэджэм къыщхьэдэхыурэ къэкӏуахэ нобэм къэсыхункӏэ. Минитӏрэ тӏощӏым уз цӏалэ унэ щӏэубыдэр къыщӏидзэри, Къайсэр Хасэм жиӏащ, сэ илъэс куэд лъандэри Къайсэр Хасэм сыдэлэжьатэкъым, ауэ и унафэщӏ гупым сыхэта иужьым сыдэлэжьэну зи къысхуихуатэкъым. Телефон къащӏри, кхъа жиӏащ, адыгэбзэ тхуебгъэджэн. Хуезгъэджэнщ. Сэ си нэгу къыщӏэхьар уи фӏэщ щӏы цӏыхуипщӏ нэхъыбэ мыхъун жысӏэу аратэм. А цӏыхуипщӏыр къэсщтэнси, сэри тӏэкӏу зыгуэрхэр зэзгъэщӏэнщ, ахэми язгъэщӏэнщ жысӏэри апхуэдэу сежьар зы мазэ нэужьым щӏэддзат, цӏыху щэныкъуэм нэсат къекӏуэлӏар. Мазищым и кӏуэцӏым цӏыху щищым нэсащ. Дуней псори къищтэу, къэралыгъуэ пщыкӏухри къищтэу. Ныджы еплъ, унэщӏэубыдэ, пандемие, цӏыху ӏэджэ дуней хэкӏуэда Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ адрей дунейм ехыжахэм. Цӏыху дахэ куэди тфӏэкӏуэдащ, ауэ а унэщӏэубыдэ зэманым къитӏысэуэ сэ зы илъэс зи зыпызмыгъэуу мазэ пщыкӏутӏкӏэ адыгэбзэ езгъэджа, адыгэбзэ егъэджэкӏэри зэзгъэщӏа, адыгэбзэри хэзгъэхъуа, а езгъэсахэм нэхърэ нэхъыбэжу сэ зызгъэсэжа. Ар къызэхъулӏа. Ныджы абы къыщыщӏэдзауэ, а сэ си закъуэкъым, мазищ-плӏы нэужьым Анкъэрэ хасэми, Шимал Кавказ хасэми, Истамбыл хасэхэми тхьэразэ къахухъу псоми къыщӏадзэри, нобэ адыгэбзэм пэрыхьэуэ мы дуней хъурейм щитӏ мин цӏыху щыӏэщ, щитӏ мин. А илъэс щэщӏым зэрыщытам еплъ адыгэбзэр нобэ илъэсищым и кӏуэцӏым здынэсам еплъ. Ныджы дэ дотӏысри, мис сэ мэгъа хуэдэ куэд езгъаджэӏым. Ауэ адыгэбзэ едгъэджэным, адыгэбзэр ядгъэщӏэным сыт хуэдэ амал иӏи жызори, урысыбзэи, инглизыбзэи, Тыркум щатхай, тхылъхэм псоми сыхоплъэр абыхэм яужь ситщ. Сабий цӏынэм дей къыщӏэдзау, къалъхуагъащӏэм къыщӏэдзау, хыщӏым, блыщӏым нэсыхункӏэ щыӏэм адыгэбзэ дауэрэ гурыӏуэн жиӏэу. Ар апхуэдэу и хъер къыдэкӏащ. Абы мыткӏэ къакӏуэи. Адыгэр абдежым организацэ зэрыхъур сэ дуней псом пэӏудзауэ щытми, онлайн жыхуаӏэм хуэдэми, адыгэр псори зэрызэрыубыдыр абдежым щыслъэгъуащ сэ. Канадэ, Аустралие, Америкэ, сэ сщӏэрэ, Малтэ, Аурупэ къэралыгъуэхэм, Хьэрып къэралыгъуэм, дэнэкӏэи адыгэр щыӏэуэ апхуэдэу щыхъум щыгъуэ, абдежым сэ къызгурыӏуар сыт? Адыягъэр кӏуэдаӏым. Дэ ди щхьэ гулъытэр тфӏэкӏуэдаӏым, ар зы. Абы иужьым лӏо къыдэхъулӏар, мис Къайсэрым дытепсэлъыхьмэ, нэгъабэ щӏалэ цӏыкӏуитӏ автобусым зыдисым адыгэбзэкӏэ я анэм телефонкӏэ епсэлъащ, жери тегушхуа сабийми яшхыным хуэдэу зытрашытӏэу сыту щыхъум щыгъуэ лӏо хъуар, ар судым яхьа. Мыст ящӏаӏым пщӏэрэ? Къэмыхъуа хуэдэу защӏаӏым. Судым яхьри сыт кърикӏуар тщӏэӏым, ауэ я нэхъ мащӏэ суд зращӏари зы мыстышхуэщ пщӏэрэ? Лъытэнышхуэщ. Аткӏэ дыкӏуэнси, Урысейм мобилизацэм къыщӏидза иужьым, Украинэ-Урысей зауэр къыщӏидзэуэ ди адыгэ щӏалэхэр дзэм япхъуатэурэ яшэу щыщӏадзэм щыгъуэ, Тыркум нэкӏуа, абы мыкӏуэну, сыкӏуэнкъым жиӏэуэ Тыркум нэкӏуахэр дахэ цӏыкӏум хуэдэу зыхуей хуагъэзэнуэ Истамбыл хасэри, Анталие хасэри, Къайсэр хасэри тхьэразэ къахухъу. Псори организацэ хъу сабийми, ахэм здыщыӏэн, сэ сщӏэрэ, яшхын, япӏын, щыпсэун щӏыпӏэ сыт хуагъэува. ирагъэлъэгъуа, яхъума зыхуэныкъуэ зыхуей хуагъэзэну яужь итащ. Абдежым зы организацэ хъуауэ, мис а уэ зи гугъу пщӏа ещэнэрей лӏэщӏыгъуэуэ хасэхэм, ӏуфэлъафэм къыщыхъуа щӏалэхэм тхьэразэ къахухъу, зэ лӏэщӏыгъуэ жытӏынщ. Абыхэм тӏо ящӏар дахэ цӏыкӏум хуэдэу, нтӏэ ахэми уэ жыхуэпӏам хуэдэу Къайсэру къапщтэмэ, иджы абыхэми лэжьапӏэ зиӏи, сэ сщӏэрэ, ӏуэху дахэ зиӏи яӏэщ, куэд яхэтщ, Тхьэм иригъэфӏакӏуэхэ, ди гуапэ мэхъу. Ахэм я организацэр екӏуэкӏыуэ щӏыхъей бэлыхьыр къытщыхэуащ. Алыхьым абы хэкӏуэдахэр жэнэткӏэ игъэгуфӏэ, фэбжь хэзыхахэри хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ игъэхъуж. ӏейу гуузу щитӏым фӏэкӏ адыгэ хэкӏуэда мыгъуэщ, адыгэ къуажэхэр зэтрикъутащ, мин бжыгъэкӏэ унэ зыхигъэщэща къалэ пщыкӏузым. Мыдрей курд, курд къалэхэр мыхъуми, Хьэтаи, Мараши, Аданай, ахэм адыгэ хиубыда мыгъуэхэщ, ди жагъуэ зэрыхъунси. Абы Тырку къэралыгъуэм ипэ а организацэ хъуа ди адыгэ щӏалэ, хасэ щӏалэхэр Бирлекшик Кавказри, КАФФЕДри, сэ сщӏэрэ псори, псори Хьэзей хасэри, псори ежэс абыми дэӏэпыкъуахэщ. А абыхэм а къэзбжахэмкӏэ къэнаӏым. Мыст ар жиӏа пщӏэр, Щоджэн Умит, гъэщӏэгъуэну си тхьэкӏумэм къина. Уэлэхьи жиӏащ, Ени Зеландем телефон кърищӏыкӏам, жиӏа адыгэм. Сыт пхуэсщӏэфын, жери. Ныджы, Уи щхьэ кърикӏуа мыхъумыщӏагъэр мыхуэдизу зыдэбгуэшыуэ зы лъэпкъ. Нобэ дунейм нэгъуэщӏ лъэпкъ тету си фӏэщ хъуӏым. Тыркур дэнэ кӏуэми, я щхьэ ирегъэужэгъури, хъуэн къелэжь, ауэ дэ ди адыгэм цӏыхугъэ къелэжь дэнэ щыӏэми. Ауэдэу щыхъукӏэ, А щӏыхъейм къыдита фэбжьыр, гугъуехьыр, гузэвэгъуэр здэдгуэшащ, здэтӏэтащ, ныджыри ирахьэкӏ, унэхэр хуагъув, префабрик унэхэр ягъув, тхьэразэ къахухъу. Мис ныджы гъэмахуэ хъуаси, пщыӏэ сытхэр ящӏ, унэхэр зэтрагъэувэжыным яужь итщ. Е ахъшэкӏэ, е сэ сщӏэрэ ерыскъыкӏэ хэкум щӏэдзауэ дэнэ щыӏэ адыгэри къадоӏэпыкъу. Зыкъуэтщ адыгэр. Апхуэдэу щыхъуам, Ныджы ӏэщӏэдзэм дыкъэсынси, ӏэщӏэдзэми Мамхэгъ Мутлы утыкум къыщихьакӏэ тхьэразэ къыхухъу, Тхьэм иригъэфӏакӏуэ, хасэми щыщу, КАФФЕДми щылэжьау, а щӏыхъейми и гуащӏэ хилъхьау, адрейхэм я фӏыщӏэр згъэкӏуэду жысӏэм, ауэ абдежым иджыпсту дызытепсэлъыхьыр Мутлыси аращ щӏыжысӏэр. Урей щӏалэ цӏыкӏури тхьэразэ къыхухъу, и ӏэ къакӏуэ адрейхэм хуэдэу. Щитӏ-щищ цӏыху. Тхьэм псоми я фӏыщӏэр лъагэ ищӏ, я псапэр куэд ищӏ, я халъхьам щэрэ мину къаритыж Тхьэм. А псом хуэдэу лэжьахэщ. Ныджы мыхуэдизыр къыщӏызжысӏам и щхьэусыгъуэр мыраси, ӏэщӏэдзэми дэ хъерышхуэ къыпытхын хуэдэу къысщохъу. Къайсэр къалэ дызыхэсым а мыст çarşı içi esnaf жыхуэпӏэм, къалэкум а центрым ермэ тӏэкӏу мо утесэбыхьмэ ермэлы е сэ сщӏэрэ урым е журт къыщӏэщ. Загъэмуслъымэн, ауэ я гум зы грамм муслъымэныгъэ имылъу, Тхьэм и пащхьэм езыхэр илъадэрэ пщӏэрэ, жэнэтыр яхузэфӏэкӏам жэнэтри къащэхунти пщӏэрэ. Апхуэдэ цӏыхухэм Дэ дыадыгэ утыкум дитц, жытӏыфынущ япэрей лъэбакъуэ, ауэ мыбы иужькӏэ тчыну лъэбакъуэра етӏанэрейращ. Етӏанэрейр сыт? Дэ зы закъуэ щхьэхуиту зытӏу къидгъэлъадэу утыкум мыхъууэ, нытӏэ партиуэ дыгъувмэ, нобэ зы Зыкӏэ едгъэжьэнщ, ар дгъэбэгъуэнщ, тху хъунщ, бгъу хъунщ, пщӏы хъунщ, мес курдхэм зы цӏыкӏу адрей партам мыпхуэдэу къыхагъэщхьэхукӏрэ щӏыхьэрэ курдыбзэкӏэ тхьэ иӏуащ жаӏэрэ дунейм тет лей ирахыу абыхэм къызэблэкӏыурэ къызэблэкӏыурэ иджы ищӏым нэс лӏыкӏуэ яӏэщ, ищӏ, ищӏ. Ауэдэу щыхъукӏэ Дэри курдхэм хуэдиз цӏыху бжыгъэ димыӏэми, нобэ Тыркум миллионипщӏым нэс адыгэ щыӏэщ, адыгэ ӏыхьлы благъэри быбжмэ. Адыгэхэм фӏыуэ илъагъуу, сэ си лъэныкъуэр адыгэщ жызыӏэу ахэри къыхэббжэмэ, миллионипщӏым нэс мэхъури, мыр миллионипщӏым зы миллион ӏэщӏэдзэ къыхэбгъэкӏмэ, парту увыфынущ. Къаруушхуэщ. Нтӏэ, араси, ныджы Мы Тхьэм жиӏэм Мутлы депутату дгъэкӏуэнущ, лӏыкӏуэу дгъэкӏуэнущ. Ауэ лӏыкӏуэу дгъэкӏуа иужьым дэ сыт тщӏэн хуейр? Узуняйлэ адыгэми, адыгэ псоми сыт тщӏэн хуейр? А Чолджы Демокраси партым сыт тщӏэн хуей, ищӏэн хуейр? Абы техуауэ псалъэ узот. Уи ӏыхьэ-ӏыхьэу жысӏэн, япэ къыщебгъэжьар щӏэныгъэм бзэмрэ интернетым и зэпыщӏэныгъэрэ ар. Иджы адыгэр Тыркум ис адыгэр къалэ зыбгъупщӏ закъуэм дэсатэм бзэр пхъумэныр нэхъ тынш хъунт, ауэ Тыркум ис адыгэр пхыдза, мо къуажэ зыбгъупщӏ зыщӏыпӏэ, къуажэ зыбгъупщӏ зыщӏыпӏэ. Ауэ мы интернетым дэ ӏэмалыгъуэшхуэ къыдет, пщӏэрэ. Иджы бзэм техуауэ адыгэбзэ закъуэраӏым, дуней псом инглызыбзэми, урысыбзэми, хьэрыпыбзэми онлайну бзэ зэбгъэщӏэн культурэ, методикэ зыкъом дунейм къытохьэ. Аращи, абы дыкъыкӏэрыхун щхьэусыгъуэ щыӏэкъым. Иджы уэ дэтхэнэ хасэрэ? Къайсэр хасэм зэгъусэт, ара? Нтӏэ, нтӏэ, Къайсэр хасэм и гъусэу сылэжьа. Абыкӏэ, абы и гъусэу езгъэжьа зы илъэскӏэ сат. Иджы мыхуэдэурэ цӏыху цӏыкӏумрэ хасэмрэ, хасэхэмрэ цӏыхубэмрэ ӏуэху къаӏэту бзэ зригъэщӏэн гъуэгу къегъуэтыф. Фэ къэвлэжьам хуэдэу нэгъуэщӏ гупхэри щыӏэ, сэ сщӏэрэ Хэкум щыщу, Канадэм щыщу, Америкэм щыщу, хэтыр инглызыбзэ адыгэбзэу, хэтыр хьэрыпыбзэ адыгэбзэу, сэ сщӏэрэ хэтыр тыркубзэ адыгэбзэу, хэтыр адыгэбзэ защӏэу. Мыр абы адыгэ апхуэдэ хъуну. Аращи, нобэ мы дыздытет дунейм си анэдэлъхубзэр сщӏыӏым, сцӏыхуӏым, материал сиӏым жыпӏэн щхьэусыгъуэ щыӏэкъым. Нобэрей цӏыхур, нобэрей цӏыху цӏыкӏур интернетым ису сыти ицӏыхуфыну. ӏэщэ ищӏыкӏэи пцӏыхуфыну, щӏэныгъэи къэпщтыфыну, философиеи къэпщтыфыну, сэ сщӏэрэ бзэи зэбгъэщӏэфыну. Аращи, мыр кӏуэ пэтрэ нэхъыфӏ хъуну. Мис блэкӏа илъэсым сэ урысыбзэ курсым сыхэта, абы ипэ инглызыбзэм сыхэта, адыгэбзэми сыхэта. Аращи, мыр зы ӏэмалыгъуэшхуэщ, ауэ, ауэ. Мыдэ дэ къэралым дисщи, дэ езым адыгэбзэ гъэсэныгъэ езыт еджапӏэ диӏэн хуей. Адыгэбзэ фӏэкӏа бзэ емыкӏуэкӏыу, адыгэбзэм тету. Япэ еджапӏэм щыщидзэу, курыт еджапӏэм нэсу, лисэм нэсу, университетым нэсуху адыгэбзэ защӏэкӏэ гъэсэныгъэ етту еджапӏэ диӏэкъым. Мыбы дыхуэлэжьэн хуей. Мыр зы. Етӏуанэрауэ, дэ илъэсипщӏ лъандэрэ, илъэс пщыкӏутӏ лъандэрэ адыгэбзэ къэралым и каналым адыгэбзэ ТВ, ТРТ Черкес дыхуейщ жыдоӏэ. Ари диӏэн хуей, димыӏэу хъунукъым. Сыт щхьэкӏэ? Къэрал хуэдэ къэралым уисмэ, уи бзэкӏэ телевизион уиӏэн хуей. Тыркум тыркубзэ щыӏэщ, хьэрыпыбзэ щыӏэщ, куртыбзэ щыӏэщ. Сэ бзэ зэмылӏэужьыгъуэкӏэ нэтын ирагъэкӏуэкӏ, адыгэм зы псалъэ екӏуэкӏым. Адыгэбзэкӏэ зы псалъэ ирагъэкӏуэкӏым. Мыр дэ ддэну зыгуэрӏым. Дэ мыр къэтщтэну зыгуэрӏым. Илъэс пщыкӏущ лъандэрэ сэ си щхьэкӏэ Къайсэр къалэм митингитӏ езгъэкӏуэкӏа. Сэ си щхьэкӏэ ТРТ Черкес щхьэкӏэ митинг зытхухым сыхэта. Ауэ Къайсэрри езы Адыгэ Хасэр иджырэ къэс мы ӏуэхум къыхэӏэбаӏым. Къайсэр щыӏэ депутатхэр иджырэ къэс мы ӏуэхум къыхэӏэбаӏым. Къуэгъэнапӏэм къосахэр. Мыр хъунукъым. Культуризмыр хасэ кӏуэцӏым ебгъэкӏуэкӏыу зыгуэрэ хъуну щыткъым. Культурыр дуней псом и пащхьэм бгъэувыну зыгуэрэщ. Хасэм бзэ курс ебгъэкӏуэкӏынраӏым. Къэралым и ахъшэр къапщтэу, къэралым и ӏэмалыр къаӏыпхыу, къэралым тебгъузэу, уи ӏыхьэр къаӏыпхыу ТРТ Черкес дыхуейщ жыпӏэн хуей. Мыр дэ жыдоӏэ. Ауэ ди щӏыбагъым хасэ дэткъым, ди щӏыбагъым депутат дэткъым. Хэт къыддэӏэпыкъур адыгэ цӏыху цӏыкӏура? Аращи, иджырэ къэс Къайсэр дэс адыгэхэм Къайсэр щыщ депутатыр дэхуэха, Къайсэр щыӏэ хасэхэри дэхуэха. Ауэ абы адэкӏэ япэ иригъэщын хуей депутатыр адыгэм и ӏуэхур къищтэн хуей, хасэр адыгэм и ӏуэхур жылэм и пащхьэм игъэувын хуей. Аращи, мыбы езы адыгэр хуэхьэзырщ. Адыгэр политикэ щытыкӏэкӏэ, культурэкӏэ, бзэкӏэ къэралым и пащхьэм къихьэным, дунейм и пащхьэм къихьэным хьэзырщ. Мыхьэзырыр депутатхэмрэ хасэхэра, федерасионхэра. Аращи, мы къыкӏэрыхуа федерасионхэр адыгэ лъэпкъым лъэӏэсмэ, нэхъ къарушхуэ дгъуэтыну. Мыр зы. Етӏуанэрауэ, мыстым дэ Тыркум адыгэбзэ университет къудамэ диӏэтэӏыми, зыкъомрэ къэралым дызэныкъуэкъуа. Мис Къайсэр адыгэбзэ къудамэ ӏуаха, Дузджэ лъэныкъуэм адыгэбзэ къудамэр ӏуаха. Псоми егъэджакӏуэ макӏуэ, ара? Еджакӏуи диӏэщ, егъэджакӏуи диӏэ, дэз. Гъэщӏэгъуэн дыхьэшхын гуэр жысӏэн. Мыдэ и цӏэр жысӏэнӏыми, хэкум адыгэм зэгъусэу псэу зы лъэпкъ цӏыкӏу щыӏэщи, Тырку къэралым макӏуэри, мис адыгэхэр мыдэ университетитӏым къудамит къаӏыха митинг ирагъэкӏуэкӏ зэныкъуэкъур. Дери зыгуэр къыдэт жаӏати, ягъэкӏын фэ Тырку занщӏэу фыдот жаӏэри, Къония къалэм зы къудамэ ӏуаха, зыри емыкӏуалӏэ, зыри мыкӏуэу, зыри къэмыкӏуэжу. Дэ ахуэдэм, дэ дызэныкъуэкъуурэ, дызыхуейр утыку итлъхьэурэ къыдощтэ. Мис Къайсэр Адыгэ Хасэр фырыфӏкӏэ ӏуахаӏым, боцӏыху абдей зы культурэкӏэ фашисту зы номенклатурэ щызокӏуэ. Ермэлыбзэ екӏуэкӏ, журтыбзэ екӏуэкӏ, адыгэбзэр гугъуехьурэ къащта, ара? Ар ахуэдэурэ дызэныкъуэкъуурэ ди ӏыхьэр дэ къытлъысынур. Политикэкӏэ уемыныкъуэкъумэ, лъэпкъыу уэрамым укъытехьэу ди ӏыхьэр къыдэт жомыӏэмэ, мы дызэрыс къэралым политикэкӏэ уэ зыри къыплъысынукъым, зыри къыуатынукъым. Сэ си щхьэкӏэ, ТРТ Черкес щхьэкӏэ митингих екӏуэкӏати, щым и тхьэмадэр сэрат. Къэралым зыри къыджаӏэм, хъунӏым жиӏаӏым, евмыгъэкӏуэкӏи жиӏаӏым, утыку еттынуӏым, ет хъунуӏым, зыри къыджаӏэм, зыкӏи къытпэрыуаӏым. Дэ къытпэрыуар хасэхэра. Дэ къытпэрыуар федерасионхэра. Япэ дыдэ хуитыныгъэ, митинг хуитыныгъэ къыщеипхым щыгъуэ Къайсэр мэрым и мыстхэм къуэдзэхэм фӏэкӏа зэ къыжыӏэт кхъа. Иджы япэ ТРТ Черкес митингым щхьэкӏэ дэ къэралым уокӏуэ мэрми хуитыныгъэ мыст тхыгъэ ибот, абы ӏэ традзэ араӏэ. Аращи, сыкӏуэри ТРТ Черкес щхьэкӏэ митинг езгъэкӏуэкӏыну Мыхуэдэ мыхуэдэ махуэм пӏалъэ мы утыкур къызэфт жысӏэри еста пщӏэрэ. О, къеблагъэ щӏалэ жиӏэри мо мемур щытыкӏэкӏэ къещтэри ӏэ тридзэнти мо баргъэ жиӏэри къэувыӏа пщӏэрэ. Сэ мыбы ӏэ тездзэнукъым жиӏа мистер къуэдзэм. Адрейм щыкӏуэри къеблагъэ жиӏэри къалэмыр къищтэри ӏэ тридзэн дыркъ жиӏэри ари къэувыӏа мыбы ӏэ тездзэ хъунукъым жиӏа. Къуэдзэу плӏы иӏэу къыщӏэкӏын. Плӏыри зэпэхъурейуэ къэзкӏухьри, мыбы ӏэ тездзэ хъунум жаӏэти, япэ щыщыдзам аргуэру сщӏыхьэри, мыбы жысӏа, мы ӏэ томыбзэу хъунукъым. Сэ ар здэну, мор мыр жаӏэт, мы щхьэгъубжэр ӏухащ жысӏа. Зыздзынси зызгъэукӏын, мыбы ӏэ тебдзэну. Сэ сыцӏыхущи, мыбы схуит сэ митинг езгъэкӏуэкӏыну. Делэ ухъуа, мыдэ къыздикӏар жиӏэри, ӏэ тридза. Абыкӏэ занщӏэу мыстым сыкӏуащ сэ милицэм. Чэзукӏэ укъехыурэ ара. Ауэ Къайсэр къалэм зыми хъыбар еста митинг езгъэкӏуэкӏыну сытым. Хъыбар ептмэ пэрыуэну хьэс, псом хуэмыдэу Къайсэр Адыгэ Хасэ, дэ ди хъупӏэм сыт уи ӏуэху жаӏэнурэ. Апхуэдэ еса хьэси пщӏэрэ, мо мыдэку мо феодал цӏыкӏу къуажэдэс еплъыкӏэ сэ. Арати, мэрым сыкӏуэри, мэрым жызоӏэ, милицэм сыкӏуэри, абдежи сэ мыдей Курт къалэм сыдэсӏэ университетым. Нтӏэ. Абы и кимлик паспортыр еста. Аха, жаӏа, Курт къалэм зы курт къикӏауэ Къайсэр щыӏэ Адыгэм щхьэкӏэ митинг иргъэкӏуэкӏыну милицэм кӏэлъадащ жаӏэри, сэ сокӏуэ, гупыр дзэшхуэу къокӏуэ. Лӏо мыбы къэхъуар жызоӏэр, гу лъыстэкъым сэ абы. Абы гу лъыстакъым сэ. Арати, сэ сыдокӏ, милицэхэр докӏ мо. Лӏо мыбы къэхъур жысӏэри. Арати, къоплъ псори. Сэлам алейкум жысӏэри сыщӏыхьэри, мыбы жысӏа, мэрым ӏэ тридза, мыхуэдэ махуэм адыгэбзэ телевизион щхьэкӏэ митинг едгъэкӏуэкӏынущи, фестын хуейуэ къыджаӏа, мы сыт ефӏэкӏ. Сыхьэтитӏкӏэ мыр къызжаӏа, уэ Курт къалэм укъикӏауэ, адыгэм папщӏэ митинг ебгъэкӏуэкӏын, жаӏэр къагурыӏуэкъым. Сэ зэ жысӏа ува, сэ сыадыгэщ, Къайсэр сыкъыщалъхуа. Модрей Курт къалэм сыщопсэу, университетым сриегъэджакӏуэщ. Мыбы сщыщ жызоӏэр я щхьэм къихьэкъым. Мистер телсызхэр мэву зыгуэр щӏохьэ, зыгуэр щӏокӏыж, аргуэру сурэт трах, мор мыр. Сытми зэ фыува, сэ зэ бэяут, хэкурысам жыхуиӏау, зэ фыбэяут жысӏа. Мыбы ӏэ тездзар ӏуэхур евгъэкӏуэкӏ, абы адэкӏэ фи гугъу сщӏынукъым. Мыбдеж сэ сэ лажьэшхуэ къэзлэжьауэ сыкъэвубыдауэ Апхуэдэкъым, сэ сэр-сэру сыкъэкӏуа. Зефлэфэнуэ зы лъэкӏыныгъэ фиӏым. Нтӏэ, си цӏэр мыра, си унагъуэцӏэр мыра, мис мыри си паспортра, абы адэкӏэ фи щхьэ ӏуэхущ, сэ сокӏуэ жысӏэри. Сытми, хуит дыкъащӏри, интернетым дэзгъэува, мыхуэдэ мыхуэдэ махуэм адыгэбзэ телевизион канал дыхуейщ, абы щхьэкӏэ Къайсэр къалэм езанэ митинг едгъэкӏуэкӏынущ жытӏати, о, дунейр къутэжа, абы иужь къэхъуа псори уэри бощӏэ, сэри сощӏэ. Ара, мы ӏуэхугъуэхэр лъэпкъым и хуитыныгъэр, лъэпкъым ӏыхьэ къылъысынум техуа гъуэгу укъытехьэмэ, дэ ди щхьэ кърикӏуар нормал. Ар гурыӏуэгъуэщ. Зыгуэрхэр къытпэрыуэну, зыгуэрхэм дызэныкъуэкъуну, дызэрыфыкӏыну ӏуэхур пэж щыпкъэщ мыр мыбдей. Мыр гъащӏэра. Фырыфӏкӏэ зыми уэ къыплъысынукъым, зыри, зыми уэ зыгуэр къыплъагъэсынукъым фырыфӏкӏэ. Хэтри къыджаӏэну, хэтри къытпэрыуэну. Ауэ дэ мыбдей зетхьэр адыгэм и ӏуэхура. Иджы псалъэм папщӏэ хэхыныгъэм Къайсэр къалэм депутат ягъэувар. И гъащӏэр къытпэрыуэурэ зэрихьа. Хуитыныгъэ жытӏэри къытпэрыуа, бзэ телевизион жытӏэри къытпэрыуа, политикэ жытӏэри къытпэрыуа. Ауэ иджы езыхэри гу лъата. Уи, мыр апхуэдэкъым жаӏэ. Нтӏэ, иджы дэ ахэм дыпэрыуэн хуейкъым. Ауэ дадэӏэпыкъуну. Сыт етщӏэнур? Дэ ди гупсысэм лъэӏэса. Дэ ди гупсысэм лъэӏэсахэси, дэ къытпэрыуэнукъым. Гъуэгу махуэ си къуэш. Фылажьэ, къэвлэжь, утыку ифлъхьэ, фи пщӏэнтӏэпскӏэ, фи лӏыгъэкӏэ къепхулӏар ууейщ. Ара? Ауэ абы адэкӏэ Къайсэр Хасэр, КАФФЕД-р, псори мыр къыгурыӏуэн хуей. Адыгэр политикэ имыщӏу зы ӏыхьэ къылъысынукъым. Адыгэр уэрамыр иубыду и ӏыхьэм щхьэкӏэ фыземыкӏуэмэ, зыми зыгуэр дэ къыдитынукъым. Адыгэм еджапӏэ диӏэм адыгэбзэкӏэ, телевизион диӏэкъым адыгэбзэкӏэ, политик парти диӏэси бгъэдыхьэкъым. Мыр емыкӏущ, мыр хъунукъым. Мыдэ лъэпкъыу дыщопсэу. Ниги мы схэтэ ящыщ щӏалэр Мутлу Аккая. Мамхэгъ. Мамхэгъ Мутлу депутату парламентом кӏуащ жиӏэнукъым къайсэрдэсхэр. Сыт жаӏэнур? Адыгэхэр, черкесхэр я лӏыкӏуэр парламентом яхузэфӏэкӏри ягъэкӏуащ жаӏэнухэр. Нтӏэ, Тыркум апхуэдэу зэралъытэнур пэжщ. Ара, мыбы тету уегупсысын хуей. Нтӏэ. Ара, иджы мы дызыс къэралым илъэс тӏощӏ лъандэрэ адыгэм и фэм еплъаӏым. ӏуэхущ къыдихаӏым Эрдогъан. Фылӏэ, фыпсэу, Тыркум зыгуэр фхуей, зыгуэр фхуэнукъым, къыджиӏаӏым Эрдогъан. Я КАФФЕД-р къриджаӏым, я Черкес ФЕД-р къриджаӏым, я Birleşik Kafkas ФЕД-р къриджаӏым, я Абхъаз ФЕД-р къриджаӏым. Зы ӏуэхущ къыдихаӏым Эрдогъан. Зы шей иригъэфаӏым къриджэу. ӏуэхущ къыдихаӏым езыр. Куртыр дапщэрэ къриджа? Алевир дапщэрэ кърикӏа? Романыр дапщэрэ кърикӏа? Бошнэхыр дапщэрэ кърикӏа? Чырыщтаныр дапщэрэ кърикӏа? Ефэ ешхэу уэршэру ӏыхьэ ягуэшу дыта. Ягу иримыхьам зэзэуа, ягу ирихьар ягуэша. Дэ Тыркум ис адыгэм зы закъуэу илъэс тӏощӏ лъандэрэ ӏуэхус ирихаӏым мы дыздытет къэралым и тхьэмадэр. Мыр дэ тшэчын хуейрэ? Ар дэ ди ягъэс. Ныги Ау дэ ди я дэ дэ зэ ныги зэ ныги зыги ныги зэ. Гуэныхь псор адыгэм теплъхьэну сэ ар здэну. Дэ мыбдеж жылэу дыщопсэу. Ауэ абы къикӏым адыгэ псори зыуэ щытын хуейуэ. Мис куртри гупитӏ гупищ мэхъу, гупитӏми гупищми мэпсалъэхэр. Алавир зэтемыхуэу гуп зытхух мэхъу, псоми мэпсалъэхэр. Араси, Тхьэм мыст жа адыгэм уи нэгу щӏэтыр уи лъабжьэ кӏуа. Дэ Эминэ Щоджэн Аслъэнхъу Эминэр гурэ псэрэ дыӏыгъа, псори дощӏэ. Къыджаӏа зыри тщыгъупщаӏым, ауэ дэ дыадыгэщ. Адыгагъэ къытхэтси, дэ къыджаӏам щыщ зыри ахэм яжетӏэнукъым. Алыхьым я нэгу щӏэтыр я лъабжьэ кӏуауэ дригъэлъагъу, ауэ дэ дызыхуейр депутат закъуэкъым, мывэ закъуэр къалэ хъуӏым, си къуэш. Дэ дызыхуейр адыгэр партиуэ. Дэтхэнэ хасэм Адыгэ хасэ щыӏэ къалэм, Адыгэ хасэ щыӏэ дэтхэнэ районми парти диӏэу, хэхыныгъэ псом зыуэ, зэгъусэу парламентом дыкӏуэным дыхуэлажьэу а махуэра дэ дехъуапсэр. Ныджы мыр тхузэфӏэмыкӏыфынуи зыгуэрэӏым. Арэзы къыпхухъу, икъукӏэ дахэу къыжыпӏащ. Ныджы сэ мы жыпӏам къыхэзгурыӏукӏар, мыбы ипэ сыт ди нэгу щӏэкӏами, ӏэщӏыб тщӏынрэ, Мы ӏэ щӏэдзэм Мамхэгъ Мутлы дыдэӏэпыкъунущ, ар Тырку лӏыкӏуэ хасэм дгъэкӏуэнууэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дыдэӏэпыкъунущ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дэтӏыгъынущ. Абы иужьми нетӏэ жыхуэпӏар хъарзынэщ. Зы нывэ закъуэкӏэ къалэ пхуэщӏым, ауэ япэ дыдэ зы нывэ богъэӏылъри къыщӏыбодзэ. Блыным щыдэпщӏейкӏэ. Мыр Тхьэм Мутлы а нывэ дгъэӏылъауэ ар абы и щӏыӏум къалэшхуэ тетщӏыхьыну, партри адыгэ псоми зыхащӏэу, хасэ псоми зыхащӏэу, хасэхэми ину егупсысу, къэхъуны-къэщӏэныр, дунейр зыхуэкӏуэр, дунейм и гъащӏэ еплъыкӏэр зыдекӏуэлӏэныр, зыдехъулӏэныр, зэрефӏэкӏуэныр дахуэдэми ахэр псори къащӏэуэ иджырэ къэс а нетӏэ къыжыпӏахэм хуэдэу къуаншагъэ сэ сщӏэрэ мыхъумыщӏагъэм и щхьэусыгъуэ мыхъухьэуэ абыхэм я кӏэм имыувэуэ пэж дыдэу хэхэс адыгэм нобэ мы закъуэр жысӏэнси сэ си гупсысэу Дэнэ щыӏэ адыгэри? Хэхэс, ауэ ухэхэсым уи тепщэ лъэпкъым сыт лъэщыгъэкӏэ къыбжьдикуэми пшхыну араӏымэ. Нтӏэ сыт пщӏэныр? А узыхэс къэралыгъуэм сыт хуэдэ ӏэмалкӏэ зыгуэр къеӏыпхыфынууэ къыуитми, ӏэщӏэдзэкӏэ сэ сщӏэрэ, митингкӏэ сэ сщӏэрэ, тхылъкӏэ, адрейкӏэ, мыдрейкӏэ, щӏэныгъэкӏэ, ахъшэ хэплъхьэуэ сыт пщӏэми, а узыхэс къэралыгъуэм зыгуэрэ къыпхуищӏэнууэ зы гъуэгу щыӏэмэ, а гъуэгум и кӏэм нэс кӏуэн хуейс. Сэ хэкуми сопсэу, хэхэсми Тыркуми сопсэу, ауэ сэ си мыстыр принципыр мыращ. Хэкум адыгэм сыт и хъер къекӏынуми дэтхэнэ лэжьыгъэми сыхэтынс, хэхэсми Тыркуми адыгэм, адыгагъэм, адыгэ цӏыхубэм, адыгэбзэм, адыгэ хабзэм, адыгэ щӏэблэм сыт и хъер къекӏынуми абы сыхэтынс. Зы цӏыху сэ сэ си щхьэкӏэ зыгуэрэ къызищӏати, зыгуэрэ къызжиӏати, зыгуэрэ къызэран къызитати, сэ мыбы сыпэувынс егъащӏэкӏэ апхуэдэ зыгуэр си гум идэнукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ сыадыгэс япэ дыдэ. Адыгэм пэсщӏын мы дунейм идеологией, цӏыхуи, лъэпкъи, тепщэи щыӏэкъым. Адыгэм пэсщӏын. Псори къурмэн хуэсщӏынс. Мы гупсысэр уэри къыздэпӏыгъыныс, сэ сыадыгэщ жызыӏэ псоми яӏыгъыныс. Араси, Тхьэм Мамхэгъ Мутлы и гъуэгур дахэ ищӏ, хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ ди Тхьэ лъапӏэм мис мыбдежым зы мазэ къэна къэмынаси, зэманкӏэ зы мазэ закъуэс къэнари, зы мазэ нэужьым я Алыхьышхуэ, депутат хъуауэ гуфӏэгъуэкӏэ дытепсэлъыхьыну тхунигъэс. Нобэ зыми и ӏеягъэ, и тӏасхъэ къыщӏэтхыну яужь дитаӏым, лъэпкъыр едгъэфӏэкӏуэным, лъэпкъыр лъэпкъым къызэпича гъуэгур нахуэ къэтщӏыуэ нэхъ игъуэ едгъэфӏэкӏуэным и ӏэмалхэм дытепсэлъыхьащ щӏэныгъэм къызэриубыдкӏэ. Араси, ныджы фӏыуи дыгъэкӏыхьащ, Селчук. Иужь дыдэ жыпӏэжыну кӏэщӏу къыжыӏэи, дгъэбыдэжынс мы нэтыныр. Пщӏэрэ, сэ нэхъыбэрэ методикэмрэ системэм теухуауэ согупсыс пщӏэрэ. Цӏыху цӏыкӏум цӏыхухэм и ӏуэху дыщыпсалъэм дэ ткӏийуэ допсалъэ, ауэ ди гум илъыр системрэ методикэра. Псом хуэмыдэу Тыркум ис Адыгэм и федерасионхэр шы мэхъу. Черкесфед, Каффед, Birleşik Кавказ. Мы шыр зи мыхъу тӏур конфедерацион хъун хуей. И хабзэм, и ӏуэху ищӏыкӏэм пимыкӏыжу зэкъуэтын хуей. Абы и жыгым Çoğulcu Demokrasi партир дыухуэн хуей. Иджы лъэпкъ зимыӏэ партир хъунукъым. Мы Çoğulcu Demokrasi партир хуеймэ и цӏэр зэтхъуэкӏын, хуеймэ и эмблемыр зэтхъуэкӏын, сэ схуиткъым абы сыпсэлъэну, интеллектуал согупсыс. Езым и тхьэмадэр псэлъэн. Ауэ Федерасионхэр зэкъухьэу конфедерацион хуэщӏмэ, ахэри политикэкӏэ хэхыныгъэм и дей партыр яӏыгъмэ, Адыгэм къарушхуэ иӏэну. Сыт и лъэныкъуэкӏэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, Самсун щыщӏидзэу Израиль укъеху, Джылахъстэнейм щыщӏидзэу Истамбул укӏуэ дэзу адыгэ дэтс, ауэ организэӏым. Хасэкӏэ Къыттекӏуэн щыӏэу сэ си гугъэм. Мис кӏыр гизгири дунейр зыкъутэжри адыгэхэр хасэкӏэ хъарзынэу лэжьа. Зыри къыстеслъхьэнукъым. Хъарзынэу хуабжьу сигу ирихьа. Хуабжьу. Ауэ мыр, мыр политикэми нэтшэн хуей. Мы унафэ ищӏыкӏэр. Абы и щхьэусыгъуэри мы зыра. МЧА-р дыкъутэжын хуей. Тыркум ис Адыгэм и щхьэ унафэр МЧА хуэдэу, Сохрокъуэ Хьэутий хуэдэу, цӏыхухэм къалъысын щхьэусыгъуэ щыӏэкъым. Ар абы и зэранра. Тыркур зыгуэр зэрымыхъум и щхьэусыгъуэр МЧА-ра, Сохрокъуэ Хьэутийра. Дэ Адыгэм техуауэ зыгуэр утыку итлъхьэнумэ, езы Московым дыкӏуэн сыдепсэлъэн, езы Думэм дыкӏуэн сыдепсэлъэн, Единая Россиям дыкӏуэн сыдепсэлъэн, и чэзум къэсмэ ФСБ-м депсэлъэн. МЧА-р зиӏысыр сыт? Унафэ ищӏыну ищӏыфӏым, ахъшэ ищӏыну иӏэкъым, зыгуэр пхригъэкӏыфӏым, Налшык уэрамым щызекӏуэ зыгуэр. Дэ Налшыкраӏым проблемыр и пащхьэ дыгъувынур. Дэ ди проблемыр и щхьэ дыгъувынур Урысейра. Урысей къэралыгъуэра, Москвара дызэпсэлъэнур. Ауэ мы МЧА-р зыгуэркӏэ илъэс щэщ лъандэрэ. Щыӏэм зыми щымыщу унафэ имыщӏыфу. Женосидым техуауэ унафэ къищтэӏым, Сириер къутэжаси Адыгейр къигъэзэжыным унафэ къищтэӏым, гражданитӏ къайтхын дыхуейси унафэ къищтэӏым. Сыту пӏэрэ мыхэм къалэжьыр? Зыри тлъагъукъым, зиӏисыр сыт мыхьэнэншэс мыр? Мыр дгъэкӏуэдыжын хуей. КАФФЕДыр МЧА-м хэкӏыжын хуей. КАФФЕДыр Черкес ФЭДым гуэхьэн хуей. Гуэмыхьэми гуэтын хуей. Абы ищӏуми партир бгъувынурэ лъэщ ухъун хуей. Ухуеймэ, МЧА-р уфӏэфӏмэ, уфӏэфӏын Налчык сыкӏэры. Ар уи щхьэ ӏуэхущ, ауэ мыдей Тыркум ис Адыгэм, дэ ди щхьэ унафэр сыт щхьэкӏэ Налчык къикӏын хуейр? Налчык ари лъэпкъым къикӏатэм зыгуэр жысӏэнт, ди лъэпкъ жытӏэнти, къэтщтэ Сохърокъуэ хьэтыр сыт? Е щӏэныгъэ иӏэкъым, е гъэсэныгъэ иӏым, е лӏыгъэ яхэлъкъым, е унафэ пхырыкӏым, е Москвам унафэ ищӏыфкъым, зыгуэрэӏым, зыми щымыщу зыгуэрэс мыр. Аси Тыркум ис Адыгэр зэгухьэн хуей езыби и политик партир. Чолжы демокраси партим проблем щыӏэ, зэбгъэзэхуэн хуей. Эмблемэр угу ирумыхьмэ, зэбгъэзэхуэн хуей. И ӏуэхущӏыкӏэр угу ирумыхьмэ, зэбгъэзэхуэн хуей. Ауэ Тыркум мыр къэдгурыӏуэн хуей. Иорданым ущопсэумэ, аширэт ухъуну. Тыркум ущопсэумэ, парти уиӏэну. Парти умыӏэмэ, зыми ущымыщу укъонэ. Хасэкӏэ, СТК-кӏэ, НГО-кӏэ зыми ущымыщ, си къуэш. Тыркум Алыхьэри политикэс, Тыркум и пегъэмберри политикэс, ахъшэр шагуэшри политикэс, мылъкур шагуэшри политикэс, псори политикэкӏэ щызокӏуэ. Къэралым къыхэмыӏэб зы ӏуэху диным ирехъу, гъащӏэм ирехъу, хуитыныгъэм ирехъу, спортым ирехъу. Себгъэлъагъуфынукъым, псоми къэралым и ӏэ хэлъщ. Псоми къэралым и унафэкӏэ щызокӏуэ. Мэжджытым къыбжаӏэну вазымрэ телевизионым уеплъыну программэм нэсу къэралым и ӏуэху хэлъщ. Уздэкӏуэ спорт джэгуми къэралым и ӏыхьэ хэлъщ. Узэфэ псыми къэралым, девлетым и ӏыхьэ хэлъщ. Уэри дэ политикэ едгъэкӏуэкӏыным жыбоӏэ. Дэ уэ зыри къыплъысынукъым абы щыгъуэ. Иджыри къэс Къайсэр Къайсэр Адыгэ Хасэм, КАФФЕДым, Мутлу езым къыгурымыӏуэр мырат къагурыӏуаси, уэи дыукӏуфэ дэ. Тхьэм а гуфӏэгъуэм дытригъэт. Гурэ псэрэ сокӏуфэ, мыдэ гур мыхэр къагурыӏуамэ, псори къагурыӏуаххэщ. Нтӏэ, Тхьэм насып. Дыщыгуфӏыкӏын ӏэджэ къыдит. Ара? Ар псори къыжыпӏас. Араси, ныджыри мы сыхьэтым къэсыхункӏэ, жэщ хэкӏуэтам мы сыхьэтым къэсыхункӏэ къыдэплъа ди лъэпкъэгъухэм псоми ину фӏыщӏэ яхудощӏ. Тхьэм мыхуэдэу ди лъэпкъым и къэкӏуэным теухуауэ ӏуэхугъуэ дахэ куэдым щӏэныгъэ зиӏэ цӏыхухэр тепсэлъыхьыну, я гурылъ, я щхьэм къихутэ, къитӏысэ захуэхэр утыку къралъхьэну а мыстым дригъахуэ, дригъэт ди Тхьэ лъапӏэм, адрей ӏэщӏэдзэм парты диӏэу, а партым и жьауэм дыщӏэту, а партым къигъува, дэ тщыщу сыадыгэщ жиӏэу, адыгэ папщӏэкӏэ сылэжьэнущ жиӏэу, лӏыкӏуэхэр диӏэу, а лӏыкӏуэхэм папщӏэкӏэ ӏэщӏэдзэным дыхуэлажьэу дыхунигъэс. Адыгэ уэй уэй, Тхьэм жиӏэм. Араси, мыбдежым ди нэтыныр доухри, ди Тхьэ лъапӏэм нэгъуэщӏ зы лэжьыгъэ дахэм дыщысхуигъазэ, узыншэу фыщыт. Жэщ фӏыуэ.